Ускоряют ход новогодние часы, и желания загаданы давно. Пусть начнётся год с белой-белой полосы, он придёт ровно в полночь и станет светло. Новогодняя сказка, белый ангел с высоты. Новогодняя сказка, в ней сегодня я и ты. Новогодняя сказка, где сбываются мечты. С новогодней сказкой к нам приходит счастье. Салам алейк, аялар ва атанвай мугьманар. Ингье акуна-такуна чаз цӀийи йисни алукьна. Квез алукьзавай цӀийи йис мубаракрай, куьн кӀвалера ислягьвал, берекат, хушбахтвал хьурай. Къуй чи бицӀи балайрин чинал алай хъвер гьамишалугъ яз амукьрай. Къе чи бахчадин аялри квез цӀийи йисаз бахшнавай мярекат къалурда. Ша, буюр, чун тамашин. Аялар, килиг садра, гьикьван иер чаз хъуьтӀуь, гьихьтин сувар гъанватӀа иер, гуьзел ёлка багъишнаватӀа балаяр. Ша чна чи ёлкадиз са мани ягъин. Аялар, чаз икьван гуьзел, гуьрчег ёлка ни гъанва? Мафията ёлка бахчадиз гьикӀ гъанайтӀа, са гъвечӀи сегьнедалди къалурда. Хьана кьван, хьанач кьван са руш Мафият. ЦӀийи йис къведайла, Мафият ёлка гъиз тамуз фена. Килигна ам, акуна идаз са ёлка, атӀуз кӀан хьайила, адан кӀаникай хкечӀна къуьре икӀ лагьана: Зи ёлка атӀумир, зун и ёлка кӀаник гишимир жезва, атӀа ёлка атӀутӀ. Хьурай, чан къуьр, атӀуда за ви ёлка, ишлемиш хьухь ви ёлкадик. ИкӀ лагьана, Мафият фена патав гвай ёлка атӀуз. Вегьена мишер атӀуз кӀан хьайила, Зи ёлка атӀумир, зун зи ёлка дегишумир жезвай. Зи патав маса ёлка ава, гьам атӀу. Хьурай, чан сик, атӀудач за ви ёлка, яшамиш хьухь ви ёлкадик. ИкӀ лагьана, Мафият фена пуд лагьай ёлкадал. Вегьена мишер атӀуз кӀан хьайила, аникай са еке сев хкечна. Каме зи ёлкадик, ам зи магъадин капу инсандикай кӀеви золотая. Хьурай, чан сив, атӀудач за ви ёлка, яшамиш хьухь ви ёлкадик. Бес а вуч я, чи бахчада бахшнавай мярекат ава. Аяз буба къведалди чи ёлкадал цӀийи са игрушкаяр, эквер ядай цӀегъер акална гьазурна кӀанзавай. Тамунни кӀвал живедин лишан пӀал ала, ада ваз куьмекда. Мафият живедин рушан патав фида. Заз ви везифайрикай хабар ава, Мафият. Ма ваз и ёлка, зунни Аяз буба цӀийи йис къаршиламишиз куь бахчадиз къведа. Им гьакӀ авай ёлка туш, Мафият. И ёлка декьикьайрал чӀехи жезва, сятерал чӀехи жезва. Вуна им бахчадиз хутах, адакай еке гуьрчег ёлка жеда. Чан сагърай, живедин руш, чна куьн гуьзлемишда. Мафият ёлкани алерал эцигна бахчадиз хквезва. Балаяр, бес атана агакьнач хьи чи живедин рушни Аяз буба, ша чна абуруз эверин. Аяз буба, живедин руш, Аяз буба, къвезва, къвезва. Салам алейк, азиз балаяр! Алейк салам! Ингье чун яргъал рекьелай куь кьилив атанва, зи хтул живедин рушни галаз. Квез алукьзавай цӀийи йис мубаракрай! Квекай акьуллу балаяр хьуй, диде-бубадиз вафалу балаяр хьуй. Акваз заз куь ша залай вири чӀехи хьанвайди, шазни зун атайди куь яслидиз. Килигин чахъ квез вуч агалкьунар аватӀа. Салам алейк, зи гъвечӀи дустар! Алейк салам! Куьне гьикьван иердиз, гуьзелдиз ёлка туькӀуьрнава? Квез цӀийи йис мубаракрай! Гьинава зи гъвечӀи дустар, цӀерекӀар? Ша кван чна са кьил ийин кван. Квез чухсагъул, кьуьлуьнар. Заз гзаф бегенмиш хьана куь кьуьлер. Аяз буба, чи аялри ваз шиирар чирнава. Яни, балаяр, чи яргъал рекьерай атанва, дагъларай, кӀамарай атана галат хьанва, исятда за ацукьна квехъ яб акалда. Ни гьикӀ лугьудатӀа хъсандиз. Алукьзавай цӀийи йис квез мубаракрай, азиз дустар, селим гафар зи рикӀел къвез, тебрикзава за квез, дустар. Аферин, чухсагъул зи хва, зи гъвечӀи хтул. Чун квез гьакӀ атанвай туш, чна квез тадаракарни гъанва. Акъуд кван, зи хтул, це аялдиз. Ма зи хвадиз. Эвел сад атана, ширин аваз цӀийи, кьуд ватиш кӀана, кьуд хьана шад халикь. Аферин, зи хтул, баркалла, бахтлу хьуй вун. Ма зи рушаз. ЦӀийи йис, цӀийи йис, хура тухва дириз, дявеяр це ислягьвал, мадни мягькем зи виз. Чухсагъул, зи хтул, акьуллу бала хьуй вакай. Ма зи хвадиз. Чи кӀвалера шадвал хьуй, мугьманарни атуй бур, чи хизанри бахтар гуй, чандин сагъвал чими хьуй. Чухсагъул, хтул, чухсагъул. О, гуьрчегдиз кӀелнатӀа. Аяз буба, гьуна квез кӀаниди сагъватӀа, цӀийи йис вуч квез гуя, гьич тахьун къугъвадай. Аферин, аферин, бичӀи хтул, аферин. О, ер бала ятӀа. О, хъсандиз кӀелна чаз. ГъвечӀи-чӀехи виридаз масан Аяз буба, атай чӀавуз цӀийи йис, сад жедай чи эл буба. Чухсагъул, я кӀва бубадин сагъ. Чухсагъул, чухсагъул ваз. Тахьуй квез са хая, сара диде-бубаяр, ингье вахаз хьана, чаз виниз атана. Чухсагъул. Ам гуьзел гафар тир, да? Гуьзел гафарни лагьана. Ма зи хвадиз тадаракни. Ёлка чаз тийиз Аяз буба къвезвай, живедин руш мани аягъиз чеб яргъалаз къвезвай. Чухсагъул, акьуллу руш, акьуллу. Бала, акьуллу хтул. Зи мурад я цӀийи йисуз гьар са касдик бахтар хьун, вири халкьар дуьньяда лап гьуьрметлу дустар хьун. Икьван ер руш, ер руш. Ма зи рушаз гуда тадарак. Зи мурад я инсанни, им хъсан абад хьуй, хъулес рахаз кӀвалера зи бицӀекрин аваз хуьн. Аферин, аферин, аферин ваз. Ма зи хвадиз. Ёлка, ёлка, чи ёлка, мадни гуьзел хьухь хьана, гуьрчег затӀарал ава, вун кӀвале чун элкъвезва. Чухсагъул, ер, икьван ер ваз гуьзел хьтизва. Эхнек гьа чи кӀвалин, Аяз буба мугьман, идан махар кхьена чи рикӀин дарман я. Аферин. Аферин, чухсагъул, чухсагъул, агалкьунар хьуй ваз. Багъда биби хьанва кис, дагъда чагъун хьанва йис, мани руьгь шад я чун, атана чаз цӀийи йис. Чухсагъул. Гуьзел шиир тир, да? Ма зи хвадиз. Физ хъуьтӀуьн кьван сувар я, физвай рикӀин чи винел я. Аферин, аферин, баркалла. Аферин. Акьуллу гада, акьуллу гада. Салам алейкум. Алейк салам, алейк салам, зи хтул. Икьван викӀегь гада ятӀа, лагь кван чаз са шиир. Гъилер кьуна ёлкадилай элкъвена чун, мани лугьуз шад вилердик къакъана чун, чи ёлкадиз гьар са хиле темен гуй, куьне исин вичин рекье тадай вун. Акьуллу, акьуллу викӀегь гада хьуй вакай. Аяз буба, чи аялри иер кьуьлерни ийизва, гьар йисан вахтуниз вичин кьетӀенвилерни ва гуьрчегвилер ава. Вун гьамиша къаяр авай чкада яшамиш жезва. Ви хтулри гуьгьуьлар ачухун патал са кьезил гатун кьуьл тамамарда. Чухсагъул, азиз балаяр, заз чидачир квез ихьтин агалкьунар аватӀа, ихьтин квехъ талантар аватӀа. Чазни ацукьай чкадал кьуьлиз кӀан хьана куьне кьуьлер ийидайла. Чухсагъул квез, хьи агалкьунар, лап гуьрчег кьуьл авун куьне. Мад вуч агалкьунар аватӀа, чаз къалурдани куьне? Аяз буба, чи аялри квез цӀерекӀ-цӀерекӀ манини яда. Яра, абурухъ галаз чнани чаз чидай мани яз хьайитӀа, чнани яда абурухъ галаз. Заз лап бегенмиш хьана. Зазни бегенмиш хьана, хтул, зазни бегенмиш хьана. Гьакъуллу балаяр я абур. Баркалла, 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 баркалла. Аялар, куьне Аяз бубадиз хвеши жедайвал са кьуьл авунай. Закни са тӀимил лувар акатна. Жедачни квевай са кьуьл зазни хъийиз? Жеда, живедин руш, чи живедин рушари хъсан кьуьл хъийида. Я? Эхь. Ша кван, балаяр. Зима хороша, и поёт душа, и метель метёт, за собой зовёт, а зовёт туда, где родные поля, где родные края, и земля моя, снег и ёлки, длинные горки, лыжи, санки, шапки, ушанки, снежные бабы, пьёт ухабы, русские зимы, до чего красивые зимы. А когда загрустим, то без дела не сидим. Мы спешим на улицу, чтоб скорей зажмуриться от снега искристого, белого, пушистого, от солнца лучистого, зимнего чистого. Снег и ёлки, ледяные горки, лыжи и санки, шапки, ушанки, снежные бабы, пьёт ухабы, русские зимы, до чего ж красивы. Ну а вот Новый год, он уже к нам идёт, он спешит к нам, друзья, жить нам без него нельзя. Это шутки и смех, это радость для всех. Так давай, не скучай, вместе с нами запевай. Снег и ёлки, ледяные горки, лыжи и санки, шапки, ушанки, снежные бабы, пьёт ухабы, русские зимы, до чего ж красивы. Снег и ёлки, ледяные горки, лыжи и санки, шапки, ушанки, снежные бабы, пьёт ухабы, русские зимы, до чего ж красивы зимы. Аферин, аферин зи балайриз, лап гуьрчег кьуьл тир, заз гзаф бегенмиш хьана. Акьуллу рушар, камаллу рушар я куьн. Зазни бегенмиш хьана, хтул, зазни. Чухсагъул, балаяр. Куьн сагърай. Аяз буба, чи аялри ваз мад шиирар лугьуз хъийида. Гьар садан мурадар акъатрай кьилера, къенин нур чукӀурай хайи чилери, ислягьвал, мублагьвал хайи ватандиз, хуш ванер атурай лекьер бакандай. Гьикьван викӀегь гада ятӀа, мад зи подарок. Къе цӀи зи алай чи ёлкадай акъвазава, и ёлкадай хъуьрез чи мурадар лугьузава. Чухсагъул, чухсагъул. Гьикьван гуьрчег кьуьл авур, гуьрчег шиир лагьай рушаз подарок. Июль дидеди, хьуй гьависа сивека, цӀийи йисуз гьар сада кӀвале садвал хьуй мекер. Чухсагъул, чухсагъул, зи хтул, чухсагъул. Акваз-такваз акъатна зул, кьуьд атана алукӀна, пелце-пелце акъвазна жив, чиник аяз галукьна. Аферин, зи хва, аферин, зи хва, аферин. Йисуз цӀийи вилер, цӀийи тир бахтар жеда чаз, мани ягъиз ийиз кьуьлер, шадвалдай вахтар жеда чаз. Аферин, вун бахтлу хьуй, чан руш. ЦӀийи йисар пул це, жув къведайбур хьуй йикъар, чи чилериз бул декьер яш жедайвал. Аферин, аферин. Ша цӀийи йис илифа чи кӀвалериз, аялар, чи шад я къе ваз эвериз, килиг садра гузвай абуру хъивериз, хуьрай сана жув пекени къведайвал. Аферин. Аферин. Аяз Буба зи вегаз, далини чун я хьикӀан, гежи хьана сад жеса, гьич на ви я хьикӀан. Баркалла. Баркалла, баркалла, зи хва, баркалла. Квез чухсагъул, балаяр, заз гзаф бегенмиш хьана къе куьне куь авур кьуьлер, манияр, сегьне тухвар. Квехъ еке алакьунар ава, аялар. И бахчада кӀватӀал хьанвай аялар вири викӀегь аялар я, акьуллу аялар я. Квевай мад вуч тухуз жеда, аялар? Квез мад исятда виридалай вучиз кӀанзава? Кьуьлер. Кьуьлер? Ша чна ийидан, балаяр, кьуьлер санал? Гьала зани ийида квехъ галаз живедин рушахъ галаз са кьуьл. Квез чухсагъул, азиз тир балаяр, квез алукьзавай 2023 лагьай йис мубаракрай. Квехъ чӀехи агалкьунар хьуй, куьн бахтлу хьуй. Квекай гьакьуллу гьакимар хьуй, я Аллагь. Баркалла квез, зи балаяр, квез чӀехи тир чухсагъул. Квез къвезвай цӀийи йис мубаракрай. ЦӀийи йис чаз виридаз саламатдиз, сагъ чан гваз атурай. Ваз хвашкелди, чан 2023 лагьай йис. Халкьариз вун тахьуй зерре агъур йис, чаз къалурмир, гур я зур йис, бахт дуьзмишиз, вахт уьтмишиз гьазур йис, агалкьунрин нур чукӀуриз вилерай. Акурай чаз мехъер хунча гъилерай, берекатар хъичиз къизил тилерай, уьмуьр саз я зарламишиз цӀийи йис.